Быйылгы киинэ сылын Аар дойду киинэ компания детектив жанрыгар устубут Сайсары күөлгэ уус-уран киинэтинэн арыйар. Сценарийа саха народнай суруйааччыта Егор Неймохов Сайсары күөлгэ түбэлтэ диэн детективнай сэһэнигэр дьиҥ олоххо буолбут түбэлтэҕэ олоҕурда. Саҥа хартыына бэҕэһээ киинэ театрдарыгар сүрэхтэннэ. Тэрээһиҥҥэ Ньургуйаана Егорова сырытта. Киинэ идеятын олоххо киллэрии бастакы хардыылара икки сыллааҕыта оҥоһуллубуттара. Продюсер Марианна Скрыбыкина детектив устар баҕалаах хас да сиргэ сценарий көрдөспүт. Сүүрбэччэ үлэ киирбитэ эрээри, киһи баҕарар хартыыната ойууланан тахсыбатаҕа. Онон айар бөлөх сценарийы бэйэтин күүһүнэн суруйарга күһэллибит. Үлэ процеһыгар Сайсары күөлгэ буолбут түбэлтэҕэ майгынныыр быһылааны отучча сыллааҕыта Егор Неймохов суруйбута биллэр. Онон бу киинэ саха народнай суруйааччытыгар ананар. Бэйэбит олороммут по эпизодный план суруйбуппут. Сюжета уонна даже место преступления оказывается олох Неймохов произведениетыгар майгынныыр курдук буолан хаалбыт эбит. Ол иһин билэммит тахсаммыт, ааҕаммыт Мария Петровна Неймохова тахсаммыт бу киинэ таҕыста. Бутуурдаах дьыаланы полиция эдэр оперативнига Дьулустаан Дмитриев тиһэҕэр дылы тириэрдэн дьиҥ буруйдаах киһини ыраас ууга таһаарар. Баһылаан кэлин тиһэҕэр олох атын хайысханы тутуһар. 2015 Марианна Скрыбыкина Ар дойду диэн тугунан ыҥырбыта, ону сөбүлэспитим. Онно бу съемка наһаа үчүгэй ааста. Детектив жанра көрөргө интэриэһинэй эрээри, устан таһаарарга, көрдөрөргө дөбүгүс буолбатах. Саха кинематографиятын ылан көрдөххө, детектив уһуллубута да аҕыйах. Быһылаан ис дьиҥин кырдьыктаахтык көрдөрөргө опыттаах следователлэр күүс-көмө буоллулар. Биир хаамай туохпутунан диэн детектив сразу биллибэт буолуохтаах. Кэлин зрители тутуохтаах киинэ бүтэһигэр диэри дьон бу ким буолар диэн диэн толкуйдаан чо интэриэһинэй буолар буолар. Оннуктан үлэлии хатааты группа. Практикалда түмүтэ. Ну, можно сказать, маннык рядовой случай. Один из эпизодов жизни уголовного розыска диэн. Манна улахан хамаанда үлэлээтэ. Режиссер Константин Данилов киинэни Искандер Иванов уһулла, тыаһын уһун Николай Михеев таҥан таһаарда. Устар бөлөх Дьокуускайга куорат таһыгар уонна Өймөкөөҥҥө үлэлээтэ. Сайсары күөлгэ саҥа детектив, биллэн турар көрөөччү интэриэһин тардар уонна бу жанрга уһуллубут биир бастыҥ киинэ буолара саарбаҕа суох. Ньургана Егорова, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.